Акыр иаԥсоу аҩызцәа, иацаҳҵоит ҳдырраҭара, иацаҳҵоит арепрессиақәа ртема. Уажәы ҳара ҳиҿцәажәоит Кадыр Аргәын. 37-тәи ашықәсазы ддырӡит Кадыр иабду. Кадыр, шьыжьбзиақәа, издыруеит, ари атема алацәажәара шәара шәҭаацәаразы иуадаҩзар акәхап, аха ҳара ҳҭоурых, иахьатәи ҳҿар ирызнаҳгароуп, ииашаны убри аҟынтә иаҳзеиҭауҳәарц ҳҭахын уабду иҭоурых, ихьӡыз, иара дабатәиз, анаҩс убарҭ ахҭысқәа рымҩаԥысшьа шцоз. Бзиара шәымаз, бзиара шәымаз, азыӡырҩцәа. Ҳәарада, иара аҭоурых крызҵазкуа, ҳара ҳҭаацәарадагьы зегьы аԥсуаа рзыҳәан даара ицәгьоуп, избанзар, Нестор Лакоба даныршь, убри аамышьҭахь ҳара ҳҭоурых аиқәаҵәара амҩа иқәлеит, избанзар, Бериа, убыс рҳәон, амышьҭацәгьа ҳәан, аԥсуаа иреиӷьӡаз, аԥсуа аҷкәынцәа аҵара дуӡӡа змаз, Аԥсны шьҭызхуаз, Бериа хаҭала ирӡуан. Убырҭ дреиуахеит сара сабду, иара ихыҵуан 24 шықәса дҿан, иара Ихьӡыз? Ҷыҷыкәа Махьал-иԥа Аргәын. Иара дшыхәыҷыз иан дигхеит, иаб Махьал Аргәын хәҩык ахшара драбын, имацара хәҩык ахшара иааӡеит. Сара сабду ихыҵуан усҟан 14 шықәса, аҵара рыгимырхаӡеит, иахьынӡаилшоз аҵара дсырҵап сыхшара ҳәан. Шьоук, ԥыҭҩык ахәыҷқәа Очамчыра ашкол ахь ишьҭит. Сара сабду Гагра аҵарахьы дишьҭит, уа ҳара ҳауацәа нхон, уахь иаҳа аҵара иҵап ҳәан, Гагра аҵара ашкол даналга, Аҟәатәи аҵараиурҭа атехникум далгеит. Уи аамышьҭахь иара Тҟәарчал аус иуан, иаҳараӡак абри аматематика ҳәан дазҟазан, иара убри аганахь ус аҵара сҵап сҳәан, иҳәан, Қарҭ Кировтәи атехникум Қарҭ аҵара дҭалеит. 24 шықәса рыҩнуҵҟа убри зегь дахьӡеит. Иара, ааи, нас маҷк аматериалтә ҭагылазаашьа шыԥсыҽыз, иара дхынҳәит Аԥсныҟа, џьара ус сундаз ҳәан, сҭаацәа, саб сидгылап ҳәан. Нас иара деилҟьан, иаҳараӡак аҿар аганахь аусура бзиа ибон. Абра Аҟәа иара дгәарҭан, Аҟәа компартиа аҿар аганахьала абра хаҭарнакс ҳәан дҟарҵеит. Нас уи адагьы аҿар аганахь ақәгыларақәа, аныҟәарақәа иахьықәгылатәыз иара раԥхьагылаҩ ҳәан дрыман. Уи амышьҭахь, сара ишысгәалашәо, Аҩӡба Аполлон ҳәа соуп, убыс сымҩашьозар, аҭыԥ дамырхит, иара апартиа амаӡаныҟәгаҩыс даҟан, убри азҵаараҿы иара сабду азҵаара цәыригеит абри дахьамырхыз. Абри иргәамԥхаӡеит аиҳабыра, абри азҵаара, абри иара иученикуп ҳәан, иара убра даԥырхит. Аамҭа анца, шәара ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны Ҟаԥшь агазеҭ аус ауан, убри Аԥсны Ҟаԥшь аҿы, агазеҭ аҿы аусура даладыргеит. Уигьы уа аус ахьиуаз еиҳабыра ҭаркит. Изҭаркыз, уи азҵаара анцәырига, астатиа аныҩ, ари дара реиԥш ҳәынҭқар даҿагылоуп ҳәан, дҭаркит. Иара данҭарк, уа дрықәшәеит хацәа, аԥсуа хацәа, уа Ҳашбаг даан, уара ахәыҷы ара уаазгеи ҳәан, узыхҭарки, сызхҭаркыз сыздырам, сзааргазгьы сыздырам. Уара ухәыҷуп, макьана уԥсҭазаара умбаӡац, ас ургозар, ухы ухьча ҳәан иҵеиҳәон, избанзар иара ахаҵа ԥсҭазаарақәак ибахьазар акәхан, ҭаацәара, нахшара иман, егьсыҵеиҳәон, схы шымҩаԥызгаша ҳәан, сабду иҭеиҳәон иара иҭоурых аҿы. Сара ари иахьыздыруаз, сабду иҭоурых иахьеиҭеиҳәоз, аинтервиуқәа ахьиҭоз ауп иахьысгәалашәо, мамзар сара сабду ус лабҿаба дысгәалашәаӡом, хаҭала, 94 шықәса рзы дҳагхеит. Гәалашәарақәа исзаанхаз иҩырақәа рҟынтәи ауп иаҳараӡак. Убри, абри Аԥсны Ҟаԥшь агазеҭ аиҳабыра анҭаркыз, иара данаҿагыла, убысҟаноума иаргьы данҭаркыз? Ааи, ааи, убри аамҭазоуп иара данҭарк. Уи 37-тәи ашықәс акәын. 37-тәи ашықәсан, иара даннарга, уа дахьҭаркыз унапы аҵаҩ рҳәеит, абри иаҟауҵаз ахҭыс иаҟасҵазгьы сыздырам, сызхҭашәкызгьы сыздырам. Аха ианыз убри ақьаад инапы аҵаҩырц ахьырҭахыз? Уи иара егьимбаӡеит, ааигәарагь дымнеиӡеит, ус аҭак риҭон, сызхшәырҟьеи, сара аҳәынҭқар ахаангьы саҿагылаӡомызт, схәыҷы аахыс акоммунизм садгылон, апартиа садгылон, аҳәынҭқаррагь садгылон, сара аҳәынҭқар ахаангьы саҿагылаӡам ҳәа убыс аҭак риҭон. Нас ари иара дхәыҷымзи, ддыршәарц иалагеит. Уа иара ишеиҭеиҳәоз, нацәхыԥқәа ыҵырхуан рыҭәала, нас ауаҩы ддыргылон, ихы аӡы каплиала иақәырҭәон, убыс идыргәаҟуан. Убра аԥсацәагьы еиҭарҳәон, убриаҟара удыргәаҟуан, иухарам, убри удырҳәон, унапы аҵаҩуан, аха сара, иара дҿамзи, убри агәаӷь аҿы имаз, убри инарҳәозар акәхарын ихарамра. Нас убри дахьҭакыз адырҩаҽны идыргылан ауаа абарҭ иҭаркқәаз, уара 10 шықәса, уара 10 шықәса, уара 10 шықәса ҳәан абас ахара рыҭан, ирышьҭит Сибраа. Урҭ иара иҭеиҳәоит ишырышьҭуаз, Баку ирган, нас Бакунтәи Махачкала, нас Махачкалантәи Новосибирск, нас уахь Магадан аинарга, Распред ҳәа иаан. Уа Распред аан, уа шьоук рлесоповал ахь ирышьҭуан, уа шьоукы ахьы ахьыҵырхуаз ирышьҭуан, сабду ахьы ахьыҵырхуаз дақәшәеит. Иара убри Магадан, да? Ааи, уа, аха убри аамҭагьы иҭеиҳәоит иара ихигаз, избанзар амлакра, ахьҭакра аан амҩан уахьцо, амла иакуан, убра ҭыԥк аҿы иақәшәеит, убриаҟара амла ҳакуан, иҳәеит, абри аԥсыӡ ахькажьыз убри ҳзеизырган, имрыцқьаӡакәа ижәны иаҳҿарҵеит, иҳәеит, амгәа ахьаацҵысҵысын, иҳәеит, аԥсра ҳалагеит, схәыҷымзи, сыздырӡомызт, иҳәеит. Нас убра ԥсыуак, хаҵа сеиҳабыз, 10 шықәса раҟара дсеиҳабын, иҳәеит, Лад Агрба сихьчеит, иҳәеит, дара иаҳа ирдыруан абри ухы шухьчаша сухарикқәа, нас убра аӡы сдыржәуан, иҳәеит, убыс сеиқәдырхеит, убарҭ ракәмызгьы са сыԥсуан, иҳәеит. Шаҟа шықәса дыҟаз Магадан, шаҟа шықәса дҭакыз иааизакны? Иара хаҭала 10 шықәса ииҭан, 10 шықәса дҭакын иара, шықәсык игдырхеит, избанзар ихымҩаԥгашьа, иара аус шиуаз егьырҭәы, шықәсык игдырхан, ус иара 16 шықәса даан. Убра аҭыԥаҿ даноурышьҭ ашьҭахь, Дзымааӡеит иаразнак, усоума? Иаразнак дзымааӡеит, убри хылаԥшрагьы ирҭон, иара ихымҩаԥгашьа иахәаԥшуан. Нас ари аҭоурыхгьы иануп, иара аԥсҭазаараҿгьы иумҳәаргьы залшом. Убра дахьаҟаз ԥҳәыс урыск бзиа еибабеит. Убри бзиа ахьеибабаз аамҭа ахьаҟаз ахшара диоуит. Сара саб иашьа еиҳабы, лара арахь, лара доурымшьӡеит. Сара сабду даноурышьҭ, саб иашьа еиҳабы 4 шықәса ихыҵуан, арахь Аԥсны дааигеит. Иара Вова ихьӡын, рыцҳа, дыԥсхьеит, 2 шықәса аараҵуеит. Аԥсныҟа дааиган, уи амшьҭахь аҭаацәара далалеит санду Милиа Амҷ-ԥҳа, Џьгьардатәиуп иигаз, лҟынтәи ԥшьҩык ахшара иоуит, ус хәҩык ахшара иман. Изхысҳәаауа, сабду иҭоурых сара сзыҳәан даара акры зҵазкуа ҭоурыхуп, избанзар, иара игәаӷьыз, иара илшаз ихыхьчара абра Аԥсны дааны, ҭаацәа ԥҵаны, иара убри еиҿкааны имамызгьы, иахьа сыԥсҭазаарагьы шаҟалозгьы сыздырӡомызт. Насгьы иҽҳарԥшуазар, ажәытәан иҟаз, нас уи аамҭазы, уажәшьҭа ҳара ҳзы ажәытәра иаго акы акәны иҳаԥхьаӡоит, ус ҳҳәоит, нас ахԥатәи абиԥара ҳауп, усҟан иҟаз аҿар ирылаз агәаӷь еиҽҳарԥшуазар, иахьатәи аҿари аиԥшымзаара амоума, мамзаргьы ҳтәыла ашәарҭара анцәа иумҳәан иҭагылар, абас еиԥш аӡәгьы еиԥш еидкылома шәгәаанагарала? Сара сгәы иаанагоит, Аԥсны ашәарҭадара ианҭагылоу аҭоурыхла уахәаԥшуазар, аԥсуа жәлар есқьынагьы еидгылоуп. Ҳәарада, аҭынчра аноу, аизҳарагьы аазароуп. Владислав Арӡынба ус иҳәон, аибашьра аиааира мариоуп, аха аҭынчра аиааира цәгьоуп ҳәа. Ҳәарада, раԥхьаӡа иҳаргылароуп аҭынчра аиааира. Уи зхысҳәаауа, ҳара ҳаицгылан аус еицаҳуроуп. Аполитика иахьатәи аҭагылазаашьа, усҟантәи аҭагылазаашьа еиҿурԥшуазар, ҳәарада, адунеи аҽаԥсаххьеит. Аибашьрагьы ҽакуп иахьа адунеи аҿы, иахьа шәахәаԥшуазар, агәабзиара аганахьалагьы ауаҩы, ауаа рышьрагьы аҿуп, иахьа иҳалалогьы ари ачымазарагьы уигьы аибашьроуп. Аха ҳара ҳаидгылароуп, ҳхы ҳахьчароуп, иахьа ҳмаҷрала ҳаҿиароуп, ҳаизҳароуп. Сара исҭаху ҭынчроуп, ҭынчра ҟалароуп, даргьы убриоуп ирҭахыз. Иҭабуп идуӡӡаны, Кадыр, шьыжьнаҵы аамҭа ԥшааны аинтервиу ахьҳауҭаз, иҭабуп ҳәа уасҳәоит, абас уара уҭаацәа аҭоурых ду амоуп, убри аҭоурых инҭырҳәцааны, иҵауланы иахьудыруа, избанзар, шамахамзар, абас ҭаацәа зҭоурых здыруа иуԥылаӡом аҿар, иҭабуп. Акыр иаԥсоу аҩызцәа, сара даҽазныкгьы ишәгәаласыршәоит, иахьа ашьжьымҭан ҳашиҿцәажәоз Кадыр Аргәын, 1997 шықәсазы иара иабду Ҷаҷыкәа Аргәын, 24 шықәса шихыҵуаз, ахара идҵамкәа, ахара идҵаны ддырӡуеит, аха иҟаз ауадаҩрақәа зегьы ихганы, иабду Ҷаҷыкәа дхынҳәуеит Аԥсныҟа, иаԥиҵоит аҭаацәара. Уи иабзоураны иахьа иҳамоуп иҭоурых назыгӡо. Ҳара ҳдырраҭара иацаҳҵоит. Аныҳәара, ари аԥсуаа ҳдоуҳатә культура иахәҭакуп. Анцәа рныҳәара, ацуныҳәара, аижәлантәқәа рныҳәара, иара убас асаби даниуа иныҳәара уҳәа убас ирацәаӡаны. Уажәы ишәыдаагаларц ҳҭахуп Зыхәаа рҭаацәараҿы имҩаԥысуаз аныҳәара. Уи ҭызхыз ажурналист, агазеҭ Аԥсуа университет аредактор Алхас Чхамалиа иоуп. Алхас сара сҩыза бзиа иоуп, убри аҟынтәи иара ивидео мап мҳәаӡакәа гәахәарыла иҳадигалоит.